Hello, nungaibiribo mayam unadaba matam khara kuire handak chahigidi ngasi gisina ahanba video oidoini aduna mayamna yamna request tawba video Yaoshang Thabal gi makeup si yam laina tawdu ai mayam da uchage hariba makeup si Thabal khakta natana atopa luhong khongdongba chatpa evening party makeup tawba adugumda su tawba yaba makeup ni aduna hausik makhata na yengminarasi mi anambana makeup tawdore haidi mai se face wash na sapon na hekta sengna tathoraga skin care kemta tawdabida direct hekta foundation taisali masi tawbiga masi skin da yamna phatte aikoina basic skin care tawba ngamdaba targasu moisturizer amadi sungsoi soidana taibiyu aduga ayung nungdin oiragana sunscreen taibiyu adugi mathakta apamba makeup adu tawbiba yai aigi skin di pung amagi mamangda skin care tawjakre adu oiba targasu skin je hen hydrate oinaba facial mist ama kamjare aduga makeup setting spray ama mukape sina aikoina matte finish pambra dewy finish pambra adu khalaga apamba spray kapiro sina hojik skin da hojik hydration pikibado adu kuina lainabani chimbal sisu yamna maru oi huren product tairakpa matamda nungainaba amadi soktanaba chimbal se aikoina lip balm ama taibiba yai hojik skin se dewy finish pinaba max stop cream se khitang lauraga mai loina thungnaba taire sina huren skin se yengbada mangal ama piraga maksandaba aduga manungdagi naturally glow lakpadu manaba gi damaktani isagi kuchudagi shade ama natraga ani nganthokpa cushion foundation ama laure madi yamna taibagi mathauta de khajiktang na dum konei sina mitki makha naton gi nakan aduga chimban gi nakan dasu khara khara taibire hairiba mafam singse shadow haibidi mami taba jagani aduna mafam singse ja thabana hairiba mafam sing sing anthokani aduga puff to the lem hauriba product sing aduna mai gi atopa mafam haibidi laibaki jaga khajai sigumba mafam singse da aremba sing adu taishan biba yai sina amuk ren wat pataraga su layer ama muk thajan bada yamna lai aduga khauri da su taiba kawbiganu hojik mit makha naton gi nakan aduga chimban gi nakan asinga thokna ui somdana mamsillaga leire aduna sigi mafam singsida amuk chapmana na cushion foundation du tharasi cushion foundation si aikoina foundation gi type da matte finish dewy finish kaina loina lai aduna adudagi bakhal khallaga cushion foundation je dum siznaba yai cushion foundation gi nungaiba amana maje siznabada nungai adagi re apply tawbada nungai aduduga nungtigi oina siznaba su yai aduga high coverage aina yamna cover tawba adagi khitang coverage tawba adumba makhal makhal da su yamna lai hojik concealer ama laurasi aduga hojik aikoina taikiba mitki makha naton gi nakan aduga chimban gi nakan do aduda muksina tairasi concealer brush ama lauraga mafam singdo tapna tapna spread tawthokpiro concealer gi yam nungaiba amana aikhoigina highlight tawningba mafam sing haidi aina ngasa haijagiba shadow taba singba mafam singda stage aikoina highlight tawninga di si khakta taiba natana aikoina dark taba mafam sing haidi aikoina khumjaningba singba mafam singda su taiba yamna multi purpose oiba product ni mase aduga aikoina season ba haitradi mina concealer taine na under eye sida hekta yam thana layer ahum mari tharaga sangna chingdaraga taiba laibakta mayam taisanba natonda khadangda mayam taisanbagi kashu mathau tade concealer si aikoina khajik khajik tairaga haide mafam chana khajiktang product to seasonaraga taiba matamda aikoigi feature singje highlight tawba loina yai hoi kanagummadana haidi under eye du yamna dark circle laiba nat adagi dark spots yam laiba adagi highlight tawa yam mathau taragadi hoi product sing do adum changi adu nataba skin dadi aikoina hekta mi khuding makta concealer yamna taigadabni highlighter yamna taigadabni haibagi niyom laite isagi features to aikoina understand tawraga karamba potna karamba mfam da season gani haiba yamna khangba darkar lai hojik pisum se spoolie brush amana hatok piraga makeup spray khara kapaga eyebrow wax ama tairasi direct masadagi kotlaga tairadi hygienic oide aduna sanitary oidabanina aikoina spatula amana khajitang kotlaga spoolie duna potudagi lauraga pisumdugi mathakta hatkatle sina samdu chapchap yungba malhali aduga khajitang pressure piraga napsannabasina pisumgi shape si mangdana lehalli hojik eyebrow pencil machin yamna pikpa amana pisum sigi ahang ahangba mafam singsida samgi maru manaba yekjare aduga mamangda semkiba shape tugi matung ina samdusu yekpire loshalakpada spoolie brush na pisum du hatok pire sina line sing du
harsh oina laitanaba aduga yengbada hena natural oinaba asom nakanjaju hojik chap manana pisumdu yekpiro aduga eyebrow gel mascara amana samduda hatkat piro sina pisumdu yengbada hena natural malhali aduga machudi aikoina khajitang light ohenge hairgadi light brown na sumaina sangpiro aduga khajitang dark oirge hairgana khara dark brown mascara na sangpiro adu oirgadi aikoigi pisumdu color do aikoina yekpa loira matungda ju aikoina muhange light ohenge haiba yaeba hojik eyeshadow da amuk class isana set ka dawriba phi duga chana gadaba machu khanbiro aisu aiga chana gadaba machu si khanjare aduga aina tawba makeup si sida leijare mitsi yengbada aigi leijariba size sidagi hena chawthokba maliba si kamaina tawbano haibudu ai mayam da uchage eyelid tape nap trasu yai aduga mithup yawba midasu yawduba midasu haiba makeup asi yam laina tawba yai ahan bada concealer sina mit mathak sida khajiktang ye sina huren eyeshadow tharakpada color du hena mayek sengna tanabani sigi natural brown color sina base oina mitki mathakta saru leiba eye socket sida mapandagi manung phawa taire sina mid sigi base shape ama pigani aduga mitki makhada ju khajitang taiba kaubiganu hojik light purple se lauraga sina mitki mapan thangba shape si lainaba yamna pana khajik tang tawraga sandokchare sina huren dark shade tharakpa matamda dimension pinabani makhada su taiba kaubiganu eyeshadow si phajana blend tawdaba taragadi phajaba watkani maram aduna mitki shape si yengbiraga phajana blend tawbiyo eyeshadow si hojiki machudu chapmanana makhada amuk taibiro a manung tana taibagi mathau tade khajik tang tawrakanda taibiro aduga boundary line du yamna harsh ohenbiganu yamna soft ohenbiyu natural oinaba hojik khara mamjanba purple se laure aduga ki mapan thangba corner sida tairaga sidagi khajik sandore sina mamang da taikiba eyeshadow color du flat oina laitanaba dimension pinabani mid makhada so amuk sangjan piro pa corner dagi midlu yoramdai phawba sida ista color se khara hengat hange hair so amuka dark color je thajan bayai adubu aigi oina di thararoi pa makhong sida black eyeliner pencil amane ye ase sina pa si yam hen hauba manaba hojik eyeliner apamba shape tu yekpiro eyeliner na mid ki shape si kayam yamna ahongba haibadu khangning bataragadi makhada comment tawbiramu ai eyeliner makhal ye aga aigi mitta ye aga khena badu mayam da uchage inner corner da su yekpiro yamna eyeliner yekpadu khuloi dribo oiragadi khajik tang yekpiyu kitang tawraga natradi soiradi taithokna ba wai duna eyeliner si yekpada yamna practice tawa mathau tai eyeliner machin yamna kuppa ama lauraga pa hauriba pareng sida eyeliner sina akuppa brush sina tawraga sangna yekpiro sina pa makhong singje mayek sengna unaba aduduga hena hauba manaba duga mikhagi pa hauriba mapadu daida pa manaba sammaru makum yeksalle mathaktana pa hapaga makhada na kemta taidaba taragadi mitse yengbada balance oide aduna si natraju hojikti mikhada hapnaba pa thoe adu hapasu yai aduga sumaina yeke haiba taragadi sumaina kupa eyeliner ne yekpigadabani chapmanaba eyeliner dugi brown color na mitki makhada sumaina line ama ye parapna sina mitse yengbada angang malhanba aduga hena nauthokali sigi makeup style si Korean makeup style ni aduga moigi makeup tadi yamna maru oiba makeup style ni haitare light brown shadow amana mathak tu da amuk parapna sangjale sina line tu yamna mayek sengna leibadu khara pathana bani aduduga yengbada hena natural oina bani glitter liquid eyeliner amana mitki mathak ta sumaina line ama ye sina aikhogi leiriba mithup tu dagi hena chawthokpa malhali aduga makhada su glitter du sandokpiro sumaina mathak makhada glitter hapa sina mitse yengbada taruba malhali aduduga hena ngal hallaga sparkle ama mitta arangba ama piyebako eyelash glue transparent oiba natraga white oiba machu amana dot ama nambiro pamba makhalgi rhinestone ama lauraga glue mathaktu da napsanbiro aduga pa chapiro aduga mathakta su makhada su mascara taibiro hapka dawriba pa du sumaina hana thekchan basina pa du mitta hapa matamda phajana tai aduga glue taibiro aduga mafam chana hapiro pa si mi anambana hapada wai hana haigali aduna pa si kamaina yam line hapkani haiba khangning bataragadi makada comment tawbiramu ai pa hapagi video ama tongana semjarake mascara amuk tashan biro hapiba pa duga masagi haujariba pa duga amata oikinaba tongan tadanaba sida mitki makeup ti loire yamna laibani matamchu changdabani hojik contour powder sina natongi shape si mayek sengna unaba side contour tawre nakan ani gi khenaba si yengbiyu asom nakan da su chap manana tawbiro naton maton du su tumba manaba sumaina round macha ama yekpiro line sangna naton da laiba udanaba khutna khachitang nanthokpi basu adum yai contouring si kadai da tawgani kari marum gi tawdoino karamba mai shape ta karamba tawgani haiba khangning bataragadi makhada comment tawbiramo ai contouring gi matang da hena akupa marol da video ama semjarake
Maramdi contouring tawpasi mai shape amadi features ki matung ina yengaga tawbigadabani aduna isagi mai shape amadi features singdu khangba yamna maru oi aduna mayam isagi face shape si kari oi haibadu khangbirabra khangagadi isagi face shape tu comment tawbiramu khangdragana khangde haina dum haibiramu contour tawba nakanjina khajai adagi khadang sigumba singje phajana mayek sengna ui aduga som nakanjina pura flat oina lei makeup tawba si mai ngorok ngoraga lipstick ngangsang ngangba sangaga mitta musinmuna yekpadu nate isagi leiriba features sing asi phajana mafam chana leiraga chongthoknabagi damakta tawba makeup aduni aikoina makeup tawba haise aduna aikoina makeup tawba matamda isagi features sing asi khangba yamna maru oi aikogi mai sida hojik color ama puraknabagi damakta aikoina blush si thaba yamna darkar lei mafam chana thaba aduga machu chana na thaba su khangba darkar lei thaba nakanjiga blush thadaba nakanga gi khenabasi yengbiyu blush powder amana khajai gi atongba mafam sida tharaga lemhauribaduna laibakta khara natonda khara aduduga khadangda khara smain tawdana khajik tang tawraga lemhauribasing adu nansinbiyu highlighter sina naton maton nakhang pisumgi makha brow bone pisumgi mathak mitki manung corner chimban gi mathak khajai gi atongba mathak hariba mafam sing sida yam pana nale sina aikogi leiriba feature sing asi highlight tawribani asai tai gi ba lip balm du tissue amana ahenba product sing du taithok piro aduga concealer sina chinban da taijare sumaina concealer tai drasu yai ado sumaina taiba sina tairaka tawriba lipstick color du hena mayek sengna tai brush amana parapna nanthok piro sanga dawriba lipstick color du da complement tawgadaba lip liner ama lobiro aduga chimban matai du da sangbiro apamba lipstick machu du lobiraga chimban gi center da sangbiro aduga brush na kitang tawraga sandokpiro matai da aduga mayai du na color du hena yakna lehelagani aduga matai du na yam parapna sandogani ehenba color du tissue amana lawthokpiro lipstick si chimbal da kuina laginabagi damakta aina ehenba product sing du chimbal dagi lawthokchare tissue na makeup spray ama kapiro makeup tu yam kuina lainaba hojik hairstyle tawbiro aduga makeup asi loire ngasi gi makeup si ekhoina luhong khongdong ba chatpa deva karma party photoshoot mafam kaya da tawba yaba makeup ni aduga yamna su laiba matam su changdaba makeup ni aduga isagi sakka chanaba hairstyle makhal su hongaga yengbiyu karamba mafam matamda chatkadabano karamba dress set kadabano amadi saksiga karamba chanai haibudi yengbiyu adagi di samse sangba tenba haiba amasule aduna makhal try tawraga yengbiro aduga sida aikoina hair accessories adagi di atopa accessories hapke su yai sana season ba lik season ba adagi di kokte accessories hapa makhal gi isagi apamba du tawbiba yare isagi chahiga mafam matamga adagi di setliba dress tuga color du loina bak chanaba yengba yai haitareko tang kaya da kai lamsingda thabal leige haibadu makhada comment tawbiramo aduga thabal chongbada leidoira natraga achongba migi phirol pairaga leidoira natraga achapo chabada leidoira haibadu su makhada comment tawbiramo matam kharadi video thagatpa ngamludre aduna mayamna waro biroi haina khanjai handaki chahi sidi video chang naina thagatnaba hona jage aduga makhata ba karamba makalgi video sing mayamna yengingba leiraga su makhada comment tawbiramo ai video soidana semjarake chahi anauba amadi yausang kumhaina lakpada mayamda yaifa paujel pijari khana chaina dana hena nushinaba oiminarasi punna mathangi video da muk thengnarasi bye bye